Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki dört buçuq saat bu studiyada yayınımızğa teşrif buyuracaq ya da Skype vastası ile bağlanacaq musafirlerimiz ile yañı aftanıñ başında yüz bergen soñki meraqlı haberlerni muzakere etemiz ve keçken aftanıñ soñunda olıp keçken adiselerni daa bir kere yayınlarımızda qoşulacaq musafirlerimiz ile analiz yapacaqmız. Sayğılı arqadaşlar, men hatırlatam ki, biz er kün ATR telekanalınıñ yayınında altı saat canlı yayın alıp baramız ve bu altı saat devamında biz aktual meselelerni köteremiz, musafirler ile birlikte Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı yöñelişinde Ukraina akimiyeti, ükümeti angi bir areketler alıp barğanını ve bu yöñelişte asılında halqara toplulıqta, halqara arenada yüz bergen adiselerni muzakere etemiz ki, halqara arenada yüz bergen adiseler geopolitik siyaseti meselesinden, elbette ki, Ukrainanı da çoq bağlay ve Ukraina akimiyetiniñ özüniñ topraqlarınıñ qaytarıluvı yöñelişinde yapqan areketleri bir seviyede halqara toplulıqnıñ, halqara uquqnıñ da faaliyetlerine bağlıdır. O sebepten biz bağlı olğan bu kibi meselelerni yayınlarımızğa qoşulğan siyasetşınaslar, siyasetçiler, analizciler ile tedqiqatçılar ile laf etemiz, ukrain ve qırımtatar siyasetçileri ile bu meselelerni köteremiz ve, elbette ki, işğal etilgen Qırımda yüz bergen soñki adiselerni laf etmektemiz. İşte, biz, sayğılı arqadaşlar, canlı yayında çalışır ekende, daa YouTube saifemizde de canlı yayında çalışmaqtamız. Anda bizlerni em canlı seyir ete bilesiñiz, em de bazılarıñız bizlerni böyle şekilde televizordan izlemege imkânı olmasa, YouTube saifemizge abone oluñız, anda biz soñradan programmalarımıznıñ eñ meraqlı qısımlarını ve aman-aman episi programmalarımıznı tamamı ile yükleymiz. Anda daa bir kere seyir etmege imkânıñız olacaqtır. Bunıñ ile beraberlikte ATR telekanalınıñ YouTube saifesine abone ola bilesiñiz, aytqanım kibi yuqarıda ki, bu bir ceetten sizlerniñ ögünde programmalarımıznı seyir etme imkânını aça, diger taraftan ise bizlerge destek imkânını aça, çünki ne qadar çoq insanlar bizim YouTube saifemizge abone olsa, o qadar çoq digerleri de bizlerniñ haberlerini ve programmalarını körecektir ki, ATR telekanalınıñ yapqan programmaları tavsiyelerge çıqacaq. Bu YouTube'nıñ böyle çalışma algoritmidir, ne qadar çoq insan abone olsa, o qadar çoq digerleri köre ve abonecilerniñ miqdarı arta. Bu bizim içün aqiqaten de çoq büyük bir maneviy destektir. Bizim informatsion cebede alıp barğan küreşimizde özüñizniñ şahsiy isseñizni özüñiz, er biriñiz böyle şekilde kösterme imkânına saip. Bunıñ ile beraberlikte daa da ATR telekanalına yardım etmege istegenler bizim Patreonımızğa abone ola bile. Bu endi maddiy destekni belgiley. Mına ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomeralarını taqdim eteler. Em de Patreonımıznıñ linkini taqdim eteler. Bu link boyunca kirseñiz, anda ögüñizde çeşit türlü destek seviyeleri çıqacaqtır. Bizlerge destek seviyesini seçer ekende, quvetiñizge köre onı saylay bilesiñiz ve ATR telekanalınıñ balaban qırımtatar qorantasınıñ, ailesiniñ azası olacaqsıñız. Bu bizlerge informatsion cebede alıp barğan küreşimizde maliy taraftan çalışmağa imkân yaratacaqtır. Bu künge qadar yanımızda olğanlar ve bizlerge destek köstergenlerge büyükten-büyük teşekkürlerni ayrıca bildirmege ister edim. İşte, sayğılı arqadaşlar, yayınımıznı böyle haberlernen endi başlamağa isteyim. İnsan aqları boyunca Avropa Şurasınıñ komissarı Dunâ Miyatoviç işğal etilgen Qırımda yüz bergen yañı repressiyalar ve tutulmalar ile bağlı özüniñ narazılığını bildirdi. İşğalcilerniñ yapqanlarını takbih etip, o, tezden siyasiy mabüslerniñ azat etilmesine çağırdı Rusiyeni. Keliñiz, onıñ tsitatasını diñleyik. Арешт і затримання великої групи кримських татар, у тому числі кількох журналістів, які мирно зібралися в Сімферополі минулого вівторка, щоб засвідчити звільнення з-під варти адвоката правозахисника Едема Семедляєва, є останньою ланкою в ланцюзі репресій та переслідувань, спрямованих проти членів цього співтовариства. Це посилює картину переслідування кримськотатарських правозахисників, активістів та журналістів, а також багатьох пересічних членів цієї групи, описану мені у численних та послідовних свідченнях членів кримськотатарської спільноти та авторитетних правозахисних організацій. Şimdi körgenimizge köre, işğalciler böyle işğalcilerniñ repressiv maşinası yañı bir icat çıqardı qırımtatarlarnıñ başına. Olar böyle bir şimdi zencir repressiyalarını işke kirseteler dep aytmağa mümkün. İşte bu zencir repressiyalarnıñ kontseptsiyası şundan ibaret, birinciden, işte mahkeme binası ögüne kelgen vatandaşlarımıznı tutıp, olarğa memuriy dava açalar, soñra olarnı qorçalamağa kelgen advokatlar, ki keçenleri Edem Semedlâyevni tutqan ediler, belli qırımtatar imayecisi ve advokatnı, demek, memuriy davalar açılğan vatandaşlarımızğa yardım etmege kelgen, olarnıñ imayesini kerçekleştirmege kelgen advokatlarnı tutalar, soñra advokatnıñ mahkemesine kelgen, onı destek içün, oña destek bermek içün kelgen vatandaşlarnı kene tutalar, soñra advokatlarımız kene barıp vatandaşlarımıznı qorçalay, kene advokatlarğa basqılar yapıla. Bunı biz keçken künleri Edem Semedlâyev ve onı selâmlamağa, apishaneden soñra selâmlamağa ve onı destek etmege kelgen vatandaşlarımıznıñ tutulması ile körgen edik. Malüm olğanı kibi, o kün 31 semetdeşimiz tutuldı, olardan eki bala, on qadınnı apis cezası ile, para cöremesi cezası ile serbest bıraqtılar, 20 kişini 12 kün apis cezasına marum bıraqtılar. Bunıñ ile beraberlikte soñradan Edem ağa Semedlâyev tutulğanlarnıñ imayesini kerçekleştirmege devam ete ve nevbetteki siyasiy mabüslerge yapılğan davalar boyunca kene eki vatandaşımız tutuldı, olardan biri Dilâver Beymemetov, Qırım birdemligi teşkilâtınıñ koordinatorı ve Bu eki vatandaşımıznı da kene 12 künlük apis cezasına marum bıraqtılar. İşte bu ve diger müim meselelerni biz şimdi canlı yayında yayınımızğa qoşulğan Milliy Meclis azamız, jurnalist Gayana hanım Yükselnen laf etmege isteymiz. Gayana hanım, selâm aleykum, hayırlı künler olsun. Sağ oluñ, sizge de hayırlı künler olsun, Gülsüm. Gayana hanım, köremiz ki, işğal etilgen Qırımda yapılğan repressiyalarğa binaen çeşit türlü taraflardan takbihler seslendirile, çeşit türlü taraflardan raatsızlıqlar seslendirile. Misal olaraq, Dunya Miyatoviç de bugün aytıp keçti. Elbette ki, biz bularğa çoq qıymet beremiz. Bularnıñ zaten aytılması, seslendirilmesi endi müim bir arekettir, amma yeterince olmağanını çoq yahşı köremiz, ne yazıq ki, bugünde bugün. Mına, siziñ fikiriñizce, yeterli olmağanı bu elimizden aqiqaten demi bir şey, imkânlar olmağanı içün, elimizden bir şey kelmegeni içün, aqiqaten de şimdiki bulunğan şaraitlerde, ya da kene de bazı bir usullar bar, biz olarnı tapıp olamaymız? Yani, Gülsum hanım, bunıñ cevabını biz epimiz bilemiz, o bariz ve açıq, bu tür şeyleri toqtatmaq içün Qırımı işğalden qurtarmaq lazım. Bu esas sebep, esas mesele. Amma bu tür mucadelede, yani, elimizden kelgenini yapmalımız. Afsus ki, biz o topraqlarğa ulaşmaymız. Afsus ki, o insanlarğa direkt, yani böyle açıq, bariz yardım etip bolalmaymız. Keşke orda olsa edik da, keşke Ukraina ükümeti, Ukraina toplumı anda olsa edi ve onlarnen beraber o mahkemelere çıqıp qarşılıq berse edi. Faqat şu anda kontrol altında olmağan bir topraqtır ve mucadelemizde er türlü yöntemler, er türlü metodlar qullanmalımız. Men şunı aytmağa isteyim, bu Qırım solidarity ya Qırım birdemligi areketi soñ vaqıtlarda, soñ yıllar içerisinde çoq büyük bir evolütsiyadan keçti, çoq büyük bir adımları attı ve onların mucadelesinde, onların areketlerinde pek büyük böyle bir inkişaf köremiz. Çünki men ilk vaqıtlarnı hatırlayım, 2015-te, 2016 senesinde onlar yeni-yeni böyle gazetecilik, aktivist, uquqiy areketlerge başlana ediler ve o zamanlarda kelgen haberler pek böyle zayıf demem da, böyle başqa türlü edi. Daa onlarnen ayrıca bağlanıp sormaq kerek edi, bazı detayları añlamaq kerek edi. Faqat şimdi köremiz, yani kendi çalışmalarda çeşit türlü metodlarnı, çeşit türlü böyle formlarnı qullanalar. Sayfa çalışa, sosyal medialarda aktivler. Tek informatsionda degil, yani em sosyal işlerinde, em uquqiy işlerinde bayağı öndeler. Men, meselâ, onlarnı takip ettem, yani dakika-dakika haber alamız dep aytmağa mümkün. Elbette, bu büyük bir artı. Amma ne qadar küç olsa, o kücün o qadar direnişi olacaq. Bunı tek biz körmeymiz, bunı ruslar da köreler, anda işğalciler de köreler. Ve tabiy ki, er angi bir areket onlardan bir qarşılıq ala. Aslında çoq aşşalıqça olğan bir şeydir. Endi bıraq, bıraq insanlarnı, bıraq aktivistlerni, siyasetçilerni, o ballonçiklarnen çıqqan qadınlarnen oğraşalar. Yani artıq bunıñ tibi qayda, bunıñ soñ noqtası qayda aytmağa da mümkün degil. Yarın bir kün balalarğa qarşı bir şeyler, böyle buña beñzer bir şey yapacaqlar ve Ya zaten yapıldı endi, o kün eki balanı da tuttılar, 14 yaşındaki bir oğlançıqnı ve qızçıqnı. Evet, men endi kiçkene balalardan bahsetem, çünki bilem, onların orda 200-den ziyade babasız ösken ufaçıq balalar bar. Atta ve atta onlardan 13-ü babasız doğdu, yani babalarını tutuqladılar, o balalar dünyağa böyle, böyle vaziyette keldiler. Yani menim demek istedim, biz elimizden kelgeni yapmalımız. Elbette yeterince körünmey. Şahsen men, yani patlaycam da desen ola, çünki bir şeyler yapıp olamaymız. İnformasyon tarafından tabiy ki biz bu müitni yaratamız. Añlatmağa tırışamız. Sosyal medialarda, tek Facebook degil bu arada. Aynı zamanda Instagram, Twitter, başqa yerlerde paylaşamız. Körem, soñ vaqıtlarda em ukrainca, em inglizce böyle pek tez haberler çıqa. Yani şu anda böyle gözüküyor. Tabii ki bu vaziyette mesela bizim Avropadaki partnerlerimiz da böyle keskin areketleri bekleymiz. Dunya Miyatoviçnen biz keçken aylarda körüştik ve Qırımdaki olıp biteni aqtarmaya çalıştıq. Zaten qadın haberdar. Zaten qadın, bilesiñiz, işğal vaqtında o Qırımğa kelgen insanlardan birisi edi. İç qorqmadan kelip anda bulundı ve ortamı kördi. Amma böyle bir da keskin areketler olsa dep aytmağa mümkün. Mesela, nasıl areketler? Mesela, biz qaç sefer aytamız, yani böyle direkt bağlanıñız, atalıq kibi aktsiyalarğa, işlerge qatılıñız. Andaki insanlarnen direkt böyle bağını tutuñız ve bunıñ bir simvolik olaraq kösterteyik ve bütün dünyağa onların unutmağanı bildireyik. Ve saire, ve saire. Yani bu tür, bu tür işler yapmalımız dep tüşünem. Amma bularnen beraberlikte men bilem ki, siz Qırım platformasınıñ teşkil etken gruppalarından birinde bulunasıñız. Bu Qırımtatar tamır halqlarınıñ aqlarınıñ ğayrıdan tiklenilmesi gruppası, men yañlışmasam, siz meni tüzeltirsiñiz, ve bu gruppada bulunasıñız, onıñ azası olasıñız. Mına Qırım platformasını köz ögüne alacaq olsaq, bu işğal etilgen Qırımda yapılğan soñki repressiyalarğa binaen, ne içün siziñ fikriñizce yeterince Qırım platformasından, böyle onıñ teşkilâtçılarından ve iştirakçilerinden Milliy Meclisimizniñ talap etkeni kibi böyle ale da konsultatsiyalar başlanılmadı? Yani bu zor bir sual. Men aslında tek bir gruppada degil, yedi gruppadan üç gruppada yer alam ve çalışam, çalışam çalışmalarğa. Yani bilesizmi, bu tür vaziyet, bu Qırım platformınıñ ekspert saasınıñ biraz böyle sakinlenmesi aslında beklenilen bir durum edi. Çünki o vaqıtlarda da biz ayta edik, yani avgust ayın önce ekspert platformanıñ oluşması, ondan soñra Qırım platformanıñ keçmesinden soñ bu tür areketler tekrar oturur, tekrar daha sakin olur. Şimdi tam siziñ sualiñizge cevap berecek olsam, bu ekspert ortamı çoq zor qurulan bir bünye. Anda bir vertikal yoq, anda müdür yoq, patron yoq, kimse emir yadırğamı. Anda inisiativnen bazı areketler yapılır. Nariman Celâl tutuqlanğan soñ, aqiqaten, inanıñız, areketleri ettik bizim gençler, em biz bir muracaat azırladıq ve Qırım platforma tarafından, bütün gruplar tarafından bu muracaatname qabul edilsin dep böyle ricada, böyle teşebbüste bulundıq. Faqat strukturası böyle bir farqlı olğanı içün bu qabul edilmedi. Men şimdi özümni aqlamaq içün ya da anda olğan insanlarnı aqlamaq içün bunı aytmayım. Amma bazı böyle obyektiv sebepler bar. Çünki başqa bu ağ, bu mreja qurulmaz edi. Eger anda bir patron kelip otursa edi ve dese edi, ekspertlerin eksperti menim ve menim lafımı diñleyceksiñiz, o qurulmaz edi, inanıñız. Çünki insanlar, er kes anda kelgen soyu, er kesniñ işi-gücü var, er kes özüñ çalışmalarınen yoluna devam ete. Başqa türlü o toplanmaz edi. Ve bir taraftan bu yahşı, amma ağır tarafı, kerekli vaqıtta bazı bazı beklenilgen adımlar yapılmay. Bu obyektiv olğan bir şey. Amma şunı aytmağa kerek, şimdi çeşitli çalışmalarda, tek mereja degil, çeşitli gruplarda, çeşitli çalışmalarda Qırım, Qırımla ilgili olğan işler, onlar devam ete, onlar devam ete. Belki onlar şimdi böyle bir bariz degil, meselâ, sanktsiyanen çalışqan gruppası, onlar çalışalar, kültür mirasınen uğraşqan gruppası, onlar da bazı proyektlerni azırlaylar, dep aytmağa mümkün. Bizim gruppada bu kökenli halqlar, asıl halqlar qanunı hayata gerçekleştirmek içün bazı böyle adımlar, böyle çalışmalar yapıla. Ondan dolayı şu anda tabiy ki net bir şekilde közüne körünmey, amma kene de insanlar bir şeyler yapmağa tırışalar. Mına bugün, bilesiñiz, böyle meraqlı bir beyanat eşittik Türkiye Cumhurbaşqanı Recep Tayyip Erdoğandan. Demek, onıñ aytqanına köre, Türkiye ve şahsen o, Ukraina ve Rusiye arasında 100 bergen kriz meselesinde böyle bir посредник, yani aracı olmağa azır olğanını bildirdi. Keliñiz beraberlikte onıñ tsitatasını diñleyik te bu meseleni de biraz muzakere eteyik. Наша позиція тут ясна. Ми за мир у регіоні, особливо щодо кримських татар. Ми багато разів обговорювали ці питання з дружньою Росією, особливо з паном Путіним. З цього приводу буде посередництво. Ми обговоримо це питання з ними. Ми хотіли б брати участь у вирішенні цього питання, розвиваючи ці переговори як з Україною, так і з Путіним. Yani böyle dost Rusiyenen bu meselede demek muzakereler alıp barmağa mümkün ve buña azır olğanını bildirdi Recep Tayyip Erdoğan. Nasıl baqasıñız aslında bu teşebbüske? Aqiqaten de mi Türkiye Cumhuriyeti Ukraina ve Rusiye arasında aracı ola bile ve bu yönelişinde em Rusiye, em Ukraina tarafınıñ razılığı olacaqmı sizce? Aslında bu haber diqqatımı çekti. Men onı sabahleyin oqudım çeşitli vastalarda, çeşitli kanallarda. Faqat malüm olğanı kibi endi bu açıqlamağa Rusiyeniñ reaktsiyası da bar. Yine er zamanki kibi böyle bir aşşalıqça demem de, amma böyle yalan yalan düşüncelerini qullanıp dediler ki, biz bu işke ne kirecekmiz ki, biz konfliktniñ tarafı degilmiz. Ukraina bu sözde olğan cumhuriyetlernen bir masağa oturıp bu meselege baqmalıdır. Dolayısıyla bizi bu meselege çekmege lazım degil dep ayttılar. Faqat bu Erdoğannıñ teşebbüsi ve açıqlaması men şahsen pozitiv bir adım olaraq körem, çünki tama-tama göl ola. Şimdi bir beyanname ya da bir basın bildirgisi olaraq söylendi. Ondan soñra körüşmelerde aytılacaq. Ondan soñra çeşitli çalışmalarda ve baqarsıñız, aqiqaten bizim eski fikrimiz, bizim eski fikrimiz Türkiye bir aracı, bir ortada olğan ülke olaraq qullanmaq. Bir baqarsıñız, bu fikir aqiqaten kerçek olur ve aqiqaten Ukrainaya qarşı saldırısı, agressiyası, yani men kriz demeyim, konflikt demeyim, çünki bizde konflikt yoq, bize qarşı bir saldırı, agressiya bar. Ve bu meselede aqiqaten Türkiye Ukrainaya mesele çezmek içün bir yardımcı olur. En azından ilk vaqıtta, ilk adım olaraq bizim siyasiy mahkumları oradan çıqartmağa yardımcı olur. Bir belki bir böyle bir birinci basamaq kibi körsek bu mesele. Dolayısıyla men bunıñ net ve açıq bir şekilde açıqlamasına çoq iyi bir pozitiv qıymet kesem. İnşallah bu iş devamlı olur ve bir böyle bir kerçekleşir dep tüşünem. Ya mına siziñ fikiriñizce, Recep Tayyip Erdoğan aynen şimdi ne içün böyle bir beyanatta bulundı? Bu asıl da Ukraina sıñırlarına Rusiyeniñ asker yerleştirgeni, daa fazla şekilde asker yerleştirilgeni böyle vaqıt 1bergen çıqışta bulunmağamı qarar berdi Recep Tayyip Erdoğan ya da umumen alğanda işte olsun dep ayttı nevbetteki kere, çünki aynen böyle bir çıqışta da 2018 senesi aytqan edi ve böyle teklifni atta seslendirgen edi. Yani men şahsen bu tür konuşmasını ve onıñ açıqlamasını bir şeyge bağlamaz edim. Elbette, şu anda bir kriz içerisindeyiz. Yine Ukraina sıñırlar yanında rus askerler var ve onların saldırma ihtimali var dep haberlerni duyamız. Burada çoq böyle çelişkili aslında bir vaziyet soñ ay içerisinde. Çünki bilesiñiz, onı birinci amerikalılar ayttılar, yani Amerika istihbaratına yaqın olğan insanlar. Ondan soñra Ukraina siyasetçiler açıqlama keldi, yani yoq öyle bir tehlike. Ondan soñra yine açıqlamalar, ebet onlar varlar, amma saldırmazlar. Ve er farqlı farqlı bir şekilde aytaydı. Danilov, Reznikov, Kulebanıñ açıqlamasını alacaq olsañız, er kes evet tehlike var, saldırmazlar ve er kes öz ceetten bu vaziyette vaziyetke qıymet kesmege tırışa edi. Şahsen men bu Erdoğannıñ açıqlamasını şimdiki vaziyetke bağlamazdım. Men bilesem, bu devamlı olğan bir düşünce, devamlı olğan bir pozisyon ve bunı açıqlaylar, yine açıqlaylar. Siz doğru aytasıñız, çünki yeni bir fikir degil, onı zaman zaman açıqlaylar ve meydanğa ketireler ve bunı yineden söylediler. Amma vaziyetniñ kergin olğanı, baqıñız, tek Ukrainada degil, Ukrainanıñ etrafında, Türkiyeniñ içinde vaziyetniñ pek bayağı böyle ciddi olğanını. Ondan soñra Beyaz Rusiyada bu mültecilerin krizini epimiz köremiz. Yani bütün bu faktörleri bir araya ketirsek, vaziyet bayağı bir ciddi. Amma bir şeyge, yani bir haberge ya da bir vaqiağa ben bunı bağlamaz edim. Amma siziñ fikiriñizce, kene böyle geopolitik meselesini köz ögüne alacaq olsaq, Türkiye Cumhurbaşqanınıñ şimdi böyle bir nevbetteki kere böyle bir açıqlama yapqanınıñ aqiqiy merağı neden ibaret? Mına Ukraina ve Rusiye arasında aracı olmaq istegeniniñ aqiqiy merağı neden ibaret? Mına ne içün bu Erdoğanğa kerek? Eger ki böyle patetik pafos sözlerini kenarğa alacaq olsaq, işte biz dünya havfsızlığını, bilmeyim, Ukrainanıñ egemenligini qorçalamağa isteymiz degen bu sözlerni biraz kenarğa alsaq, aqiqiy meraq neden ibaret sizce? Yani men bilesem, Erdoğan bir Türkiye Cumhuriyetiniñ başı olaraq bu krizin çözülmesinde taraftardır, çözülmesiniñ taraftarıdır. Neden? Çünki aqiqaten dediğiniz gibi patetik şeyleri ortaya qoysaq ve tüşünsek, Qara deñizde Türkiye ve Ukraina qomşu ülkeler. Türkiye ve Ukraina orada bir barış, sakinlik ve böyle refah içinde yaşamaq isteyler. Türkiye aslında 2014 yılından evel Qara deñizde bir egemenlik sağlağan bir ülke edi. Ondan soñra 2014-ten soñra bu dengeler deñişti. Çünki oraya Rusiye girdi, böyle agressiv bir şekilde girdi, Sevastopol'a qondu ve anda böyle öz güçlerini, öz askeriy güçlerini arttırmağa, yükseltmege başladı. Tabii ki, şimdi düşüniñiz, Allah qorusun, Ukraina ve Rusiye arasında, aqiqaten, Allah qorusun, yine de aytam, sıcaq savaş, böyle apaçıq sıcaq savaş başlasa, bu Türkiye etkilemez mi? Tabii ki etkiler. Yani bir ülke olaraq onlar mutlaqa ve mutlaqa bir tarafın yanında yer almaq zorunda qalacaqlar. Yani bu tür yerlerde artıq bir denge Neytralitet saqlamağa zor olacaq deysiz. Olmaz. Tabii ki bunlar onların onlara sıcaq savaş eline kelmey. Yani sıcaq savaşın istemeyler ve bir şekilde bu krizin çözmek içün bir şeyler yapmağa tırışalar. Bir de şunı aytmağa isteyim. Biz tabii ki bütün olup bitenlerge Ukraina vatandaşı közüyle baqamız. Biz içinden baqamız ve olup bitenleri uzun üstümizge proyektsiya yapamız. Amma Türkiye tüşüniñiz. Türkiye bölgede pek problemli olğan bir ülkedir. Şöyle baqımdan etrafında böyle problemlernen Türkiyenen uğraşqan küçler var. Ve anda onıñ yanında olan, ittifaq quran, yani bir yoldaş olğan bir ülke. Türkiye içün müimdir. Begensek de, begenmesek de, men bilem, bizimkiler çoq begenmeyler, yoq olmasın dep aytalar, amma bu sefer tek özüni tüşüneyler benimcesine. Türkiye bu tür durumda Rusiyeniñ pozitsiyasını köz ögünde tutmaq zorundadır. Dolayısıyla, bir şekilde Ukrainada kriz çözüp, kriz çözüp, bölgede özüñ pozitsiyanı, özüñ gücüni arttırmaq istey. Men böyle körem. Çünki vaziyet aqiqaten ülkede şimdi ciddi. Şimdi dollar östü. Ekonomik tarafından durum pek kritik Türkiyede. Türkiyede bazı güçler insanlarnı bir mitinglere itiklemek isteyler. Gazi olayları, daha önce yaşanan Gazi olaylarını yeniden canlandırıp, yeniden böyle bir revolütsiyağa keçirmek isteyler. Men şimdi yahşı yaramay demeyim, ya da ükümet doğrumı yañlışmı yapa, amma er zaman içinde olan problemler bir negativ, negativ sonuçlarğa ketire bileler. Dolayısıyla etrafında krizlerni, bitirem, etrafında krizlerni çezip, özüñ ülkeni küçlendirmege istey dep tüşünemen. Elbette, ya eger ki mına şimdi biz siz de yuqarıda qayd ettiñiz bu büyük çarplı savaş ihtimalını, yani Rusiyeniñ Ukrainağa böyle bir daa şiddetli şekilde ücüm ete etme ihtimalı, çünki 2-3 afta, soñki 2-3 afta içerisinde biz bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımızdan, ğarbiy informatsion vastalarından Rusiyeniñ bu kibi savaşqa azırlıq köstergeni ile bağlı haberlerni alamız ve aqiqaten de bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımız Ukrainanı Rusiye saldıracaq dep tenbiley dep aytmağa mümkün. Ukraina ükümeti ise akimiyeti, Zelenskiy olsun, Danilov olsun, mudafaa naziri olsun, şimdilik qorqunç bir şey olmağanını qayd etmekteler. Mına siziñ fikiriñizce ne içün aynen şimdi bu kibi çağırıluvlarnı biz eşitemiz? Ne içün aynen şimdi bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımız Ukrainanı böyle bir alıştıramı deycem artıq Rusiyeniñ şiddetli bir savaş başlaycağına? Mına çoq meraqlı bu haberler etrafında ne dersiñiz? Yani aslında aqiqaten çoq meraqlı, Gülsum hanım, doğru aytasıñız. Men bu vaziyetni takip etmege tırışam, em Ukraina vatandaşı olaraq, em de Türkiye medialarğa bu vaziyeti aqtarmağa tırışam dep aytmağa mümkün. Aqiqaten, yani yaz soñunda biz buna beñzer bir kriz yaşadıq. Ondan soñra aradan vaqıt keçti, dedim kibi, bu ayın noyabr başında yine bu haberleri aytmağa başladıq. Amma pek meraqlı bir inatla Ukraina ükümetiniñ başında olğan insanlar, ebet, küçlerini arttıralar, amma kesinlikle saldırmazlar dep aytalar. Yani, tabiiy ki, bu farqlı bir şekilde değerlendirildi, yani qıymet kesildi bu haberge. Bilesiñiz, Ukraina içinde olğan muhalifet küçü, Poroşenko dep aytmağa mümkün, çünki olar da muhalifetteler, buna farqlı qıymet kestiler, dediler ki, yani Rusiye ile bir añlaşma hazırlana ve onlar bu hazır añlaşma yapmaq içün diqqatnı dağıtalar, diqqatnı dağıtalar ve tehditni kerçek bir seviyede, kerçek bir şekilde köstertmeyler. Men şahsen, bilesizmi, bütün bunlarnı takip etmege tırışam. Aqiqaten Danilovnıñ açıqlaması var, Reznikov, Reznikov bir savunma, böyle güvenlik bakanı olaraq, naziri olaraq çıqıp ayta ki, yani ne Rusiye niçün saldırsın? Rusiye burayı kontrol altında almaq istey, amma saldırıp ne yapacaq? Burayı dağıtıp ne yapacaq? Tam ters, burayı kontrol altına almaq istey ve saldırmaz dep ayta. Men bütün bunlarnı bir köz ögüne alıp ve böyle bir pano oluştırıp, saldırmaz dep tüşünemim. Niçün öyle tüşünemim? Çünki açıq savaş, açıq savaş, yani şimdi bir qaç faktor bar. Elbette, bilesiñiz, 2014-teki senesinde Ukraina ordusı degil. Yani açıq savaş olsa, o pek qanlı bir şekilde olacaq. Tabiiy ki, Ukraina bu küce dayanmaz, amma dayanırken bir çoq zarar qarşı tarafa ketirecek. Ekinci, Rusiye içün ekonomik tarafından iç kerekli olmağan bir savaştır. İç kerekli olmağan bir savaştır. Onlar şimdi Donbasnı qaldırmaylar. Onlar Donbastan vazgeçmek isteyler. Bizge kerekmey dep aytalar, çünki ekonomi tarafından bunı şimdilik qaldırmaylar. Şimdi tüşüniñiz, bütün Ukrainaya kirdiler. Burada direniş kördiler. Burada bir böyle öpür, yani böyle bir mücadele kördiler. Ondan soñra burayı kontrol etmek, buraya milyonlarca, milyarlarca dollar aqtarmaq içün yeni ekonomi başqa türlü çevirdiler. Onıñ içün bu biraz şey kibi körünecek, Rusiyeniñ şimdilik ve inşallah ileride de qaldırılmaycaq, yani yapılmaycaq bir operasyondır. Amma kene de, kene de saldırmaz dep tüşünemen, büyük ihtimal, amma kene de qarşımızda böyle mantıqnen areket eden bir ülke degil, ülke bir kişi tarafından yönetile, alıp varıla. Yarın bir kün qalqıp nasıl qarar verecek ve nasıl emir aytacaq, kimse bilmey. Tabiy ki, bu ihtimalni tüşürmemek kerek ve her türlü, her bir vaziyette hazırlıqlı olmaq kerek. Ve bu meselelerden biraz çetleşir ekende, daa yayınımızğa biraz vaqıt bar. Mına biz keçken afta ne yazıq ki siznen bağlanıp olamadıq. Aftanıñ soñunda malüm olğanı kibi biz böyle bir marafon ötkergen edik yayınımızda qırımtatarlarnıñ birinci Qurultayınıñ tiklengenine 104 yıl tolğan edi ve men biraz bu mesele etrafında da siznen laf etmege ister edim, bir qaç sualime cevaplarını da eşitmege ister edim. Eñ başından şunı sorayım, asıl da mına bu 104 yıllıq san nasıl bir emiyetni siz içün şahsen taşıy ve bugünde bugünki şaraitlerge, şimdiki yuqarıda muzakere etkenimiz vaqıtqa ve şartlarğa baqar ekende o adiselerden angi bir ders çıqarmalımız? Sağ oluñ sualiñiz içün. Aqiqaten keçken afta bağlanmağa tırıştım, amma bazı böyle tehnikiy problemler bar edi, onıñ içün bağlanalmadım. Şimdi Qurultayın 100 yıllığı, 101-nci, 102-nci yıllığı farq etmez. Yani Qurultay 2019, 19, 17-nci, 1917-nci. Evet, bu, bu tarafnı tüşünem da, bu tarafqa tüşüncelerni aqtarmağa tırışam da. 1917 senesinde olğan Qurultay bizim içün, qırımtatarlar içün çoq büyük bir vaqiadır. Yani men bunı bir şöyle bir çıqış içün ya da lozung içün aytmayım. Niçün? Çünki Qurultay tarihte bizim pek yüksek seviyede, pek siyasiy kültürü yüksek seviyede olğan insanlarnı köstergen bir vaqiadır. Yani biz devletçilige, yani devlete, öz yönetimge layıq olğan bir insanmız. Tarihimizde Qırım hanlığı bar edi, bilesiñiz, yaqlaşıq 300 yıl ayaqta turdı. Ondan soñra yine de 1917 senesinde Rusiye imperatorlığı yıqılğan soñ böyle bir bizim dedelerimiz böyle bir teşebbüste bulundılar ve aqiqaten çoq demokratik yolnen bunı yapa ediler. Bazı arhiv dokumentlerini alam ve böyle şaşıp qalam, nasıl, nasıl o vaqıtta savaş içerisinde, anarhiya içerisinde, tüşüniñiz, devlet yıqıldı, monarhiya yoq, üst üste eki tane devrim, eki revolütsiya, önce fevral ayında, ondan soñra oktâbr ayında. Qırımda ise böyle bir vaziyette savaş, sivil savaşı keçe, böyle bir vaziyette bizim dedelerimiz yüksek demokratik seviyesinde Qurultay azırlaylar. Ve men daa önce de söyledim, böyle öz aralarında toplanıp degil, tam bir demokratik yolnen seçim azırlaylar, komitet quralar, böyle propaganda, informatsion işlerini yapalar, ondan soñra insanlarnı saylaylar ve açıq bir şekilde er kesni davet etip, endi noyabr ayında Bağçasarayda bu Qurultaynı keçireler ve oy birliğiyle anda başında olğan insanlarnı seçeler. Onların arasında, delegatların arasında qadınlar da bar, o da pek müim bir çizgi. Yani umumiy olaraq men pek büyük qıymet kesem. Zaten onuncu, yirminci yıllar bizim tarihimizde eñ çoq diqqatımı çeken ve böyle eñ sevdiğim yıllar, tabii ki zor yıllar, tabii ki totalitar rejimi endi başlana, endi böyle adım-adım yaqlaşa Qırıma. Faqat o zamanlarda er angi bir imkândan faydalanıp bizim qırımtatarlar güzel bir şey yaratmağa tırışalar. Bilesizmi, bu qanımızda bar. İç bir şeyge baqmadan, sürgün, işğal, böyle bir sovyet qırmızı terror, er angi bir teşebbüs olsa, bir imkân olsa, emen bir şeyler güzel böyle faydalı yapmağa tırışa. O zaman da öyle oldı. Ükümet seçildi, 2,5 ay ayaqta qaldı, amma neler. Nasıl işler yaptı ve nasıl bir iz tarihte bıraqtı, o çoq müimdir. Mına, eger ki Noman Çelebicihan ve onıñ safdaşlarınıñ bu yolğa çıqqanlarında seçken lozungına baqacaq olsaq, yani şiarına baqacaq olsaq, olar böyle şiarnen areket etmege başladılar, Qırım qırımlılarındır, yani Qırım qırımtatarlarındır degil de, qırımlılarındır lozungı ile başladılar ve zaten Noman Çelebicihan özüniñ çıqışında bulunğanı vaqıt daa böyle tsentristik pozitsiyalarda bulunğan siyasetçi olğanı sebebinden, zaten bütün halqlar içün mında İsviçre qurmaq hayalı aqqında ayta edi. Mına şimdi bu lozungla, bu şiarlar mına sizge yaqın kelemi, bu şiar, Qırım qırımlılarındır, sadece qırımtatarlarnıñ degil de, anda yaşağan bütün halq ve millet sakinleriniñ? Tabiy ki, tabiy ki, bir de diqqat etiñiz, Qırım qırımlılar, Qırımda yaşayan insanlarnı bir çiçek buketnen qıyaslay edi ve er kes o bukette yer ala dep ayta edi. Bir de bunı köz ögüne ketiriñiz, Rus imperatorlığın Qırımğa kelgen vaqıtta nasıl bir şiarı bar edi? Qırım qırımtatarsız. Yani qırımtatarlar böyle asıl halq, kökenli halq Qırımda qalmasın dep areket ete ediler ve elinden kelgenini yapa ediler. Yani Qırımda er kesge yer tapılır. Qırımda Qırım er kesni alır, amma nasıl bir şekilde ve nasıl bir yolnen? Şimdiki yolnen kibimi ya kibi ya şeyde işğal vaqtında, işğal şaraitlerde orda insanlarnı toldıralar, ketireler, endi soñki kelgen malümatlarğa köre Qırım nüfusı üç milyonğa yaqlaşqan bir nüfustır. Böylemi bu şaraitlerde ya da açıq, demokratik ve serbest yolnen? Ya siz nasıl köresiñiz aslında bu problemanıñ çezilüvini? Mına ruslar bu sekiz yıl içerisinde bizim toprağımızğa, ana vatanımızğa özüniñ territoriyalarından millionlarca insan ketirdi. Ve bu sadece askerler degil, askerlerniñ de qısmı büyük, amma adiy özüniñ vatandaşlarını bile Qırımğa böyle kirsettiler, anda işte yaşav usullarını ve şartlarını yarattılar. Şimdi Ukraina ükümetinde bu mesele etrafında ve siyasetçiler arasında çoq böyle sıcaq diskussiyalar kete. Birileri dey ki, yoq, olarnı quvmaq kerek olacaq Qırımdan ki, olar qanunsızca anda kelip çıqtılar. Digerleri ve hususan Reznikov atta ayta edi, işte olarğa seçim aqqı berilecek eken, qalsañız ukrain pasaportlarını ala bileceksiñiz, Ukraina qanunlarına ve Anayasasına köre, yani iç kimse böyle bir deportatsiya yapmaycaq, dep ayta da bir çoq diger siyasetçiler ve ukrain millet vekilleri. Bunıñ ile beraberlikte bu işte perehodnoye pravosudie degen qanun leyhası da azırlana Ukraina ükümeti tarafından. Yani asılda bu mesele siziñ fikiriñizce Qırım qaytarılğanından soñra, bu reintegratsiya protsessleri başlanılğanından soñra nasıl şekilde yapılmalı? Siz nasıl köresiñiz bu çezilüvni? Yani biz bu tür şeylere hazırlıqlı olmalımız. Gülsüm hanım, çoq qısa, çoq böyle bir tezis olaraq onı aytacaq olsam, tabiy ki, Qırımnıñ geleceğini laf etmek içün aslında 2014-teki önce vaziyetke qaytmaq lazım. Çünki biz bilemiz, bu insanların getirilmesi, böyle insanların Qırıma sevk edilmesi, bu suniy yapılğan bir şeydir. Bu mahsus yapılğan. Qırım böyle demografik landşaftını değiştirmek içün. Aslında 2014-teki senesine, senesiniñ önceki vaziyetke dönmek lazım. Amma nasıl olacaq, nasıl mehanizmalar olacaq, bunı, dediñiz kibi, perehodnoye pravosudие qanunı belirleycek ve anda bunı pek net bir şekilde yazmalımız. Birinci, закон про коллаборацию. Bu bir qanun olmalıdır ve anda biz aytmalımız, kimdir o insanlar ya da kimni saymaymız. Ekinci, perehodnoye pravosudие degen bir şey. Perehodnoye pravosudие aslında belli bir müddet içinde orada askeriy vaziyet, askeriy böyle yönetim, komendaturalar olacaq ve onlar bu meselege baqacaqlar. Ve ondan soñra, ondan soñra daha önceki vaziyet nasıl ve şimdiki vaziyet nasıl baqmaq kerek. Men şahsen böyle bir fikir duydım. Bu insanlarğa, Qırımda, Qırımğa kelgen insanlara Qırım işğalden qurtulğan soñ rey qullanmağa haqqını vermemek kerek. Çünki yani Qırımdaki referendumlar ya da er angi bir deñişiklikler işğalden qurtulğan soñ olsa ve bu tür şeylerge anda yaşağan ve insanlar vermelidirler. Yani suniy bir şekilde qanunsız işğal vaqtında ketirilgen insanlar degil. Yani bu instrumentlerden. Veya yönelişlerden birisi olacaq. İnsanlar yaşacaq, ondan soñra baqılacaq, nasıl bir şekilde o anda yaşay, amma ilk etapta, ilk vaqıtta bu insan seçimlerge, saylavlarğa, bu tür şeylerge qatılmamalıdır. Amma diger taraftan ne qadar bu doğru? Çünki eger ki alacaq olsaq ekinci cian, cian cenki savaşını ve misal olaraq Çehiya memleketi natsistlerden azat etilgeni vaqıt ve hususan Sudet bölgeleri natsistlerden azat etilgeni vaqıt anda aslında yaşağan episi almanca laf etkenlerni sürgün etken ediler. Zira olar işte anda anda qanunsızca suniy şekilde kirsetilgen ediler. Yani ekinci cian cenki kibi böyle bir tecribe bar ve bir çoq meselelerde bu, demek, yüz bergen reintegratsion protsesslerden mümkün ekstrapolâtsiya mında yapmağa ve bugünki adiselerimizge ki, 44-nci seneni hatırlacaq olsaq, qırımtatarlar quvulğan evlerine NKVD hadimlerini yerleştirdiler, soñra olarnıñ nesilleri, olarnıñ balaları 2014 senesi ukrain pasaportlarını yaqıp, biz Rusiyege, Sovetler Birligine qaytmağa isteymiz degen şiarlarnen işte çıqışta bulunğan ediler. Yani bu er alda kelecekte çeşit türlü problemlerni kene de yarata bile. Yoq, Gülsum hanım, problem olacağı kesinlikle olacaq. Kimse demey problemsiz bu iş olacaq, çünki anda bilesiñiz, 8 yıl içerisinde şimdi zaten Rusiye mına anda çıqqan malümatlarnı, anda çıqqan yazılarnı, kitaplarnı, maqalelerni, ilmiy maqalelerni, böyle mediada çıqqan maqalelerni, haberlerni alsañız, zaten onlar aytalar, integratsiya süreci, integratsiya protsessi bitkendir. Onlar Qırımnı Rusiye toprağı olaraq köreler ve deyler ki, er bir saada, er bir yönelişte ekonomi, siyasiy, informatsion, kültür, ilmiy ve saire, tıbbiy ve saire bütün işler bitti ve orası rus toprağıdır, onlarnıñ aytqanlarına köre. Demek ki, bu topraqnı qaytarmaq içün, bu topraqnı yeniden Ukrainağa reintegratsiya yapmaq içün belli bir süreç lazımdır. Bu süreç içerisinde suniy bir şekilde ketirilgen insanlar, onlar saylavlarda, seçimlerde yer almamalıdır. Ondan soñra, ondan soñra, zaten bazı şeyler, rekomendatsiyalar bar bu işğal altında olğan topraqlar içün. Deyler ki, böyle ilmiyşınas insanlar, ilminen uğraşqan insanlar, bir topraq, bir yer, bölge işğalden qurtulsa, o bölgede 5-ten 10 yıla qadar böyle devleti oluştıran qararlar alınmamalıdır. Yani referendumlar, saylavlar, böyle ciddi adımlar yapılmamalıdır. Çünki 5-ten 10 yıla qadar bu yerni köreler, bu yerde başqa geri iade, dönüş işleri yapılmalıdır. Yani biz bu süreçten de keçecekmiz kesin kes ve bu vakit içerisinde yapmamaq, amma eger yapmaqsa, o zaman eski vaziyetke qaytmaq kerek. 2014 senesindeki önce vaziyetke qaytıp, bazı adımları yapmaq. Amma paralel şekilde anda askeriy böyle administratsiyalar, komendaturalar yarım askeriy çalışacaq ve hayatnı eski böyle reylerge, eski yönelişke qaytarmağa tırışacaq dep tüşünem. Demek, şimdiki vaziyetni köz ögüne alacaq olsaq ve Ukraina özüniñ işğal etilgen topraqları boyunca reintegratsiya nazirligi faaliyetini köz ögüne alacaq olsaq, malüm olğanı kibi anda yañı nazir şimdi keldi, İrina Vereşçuk, ve o asıl nazirlikniñ yapqan faaliyetlerini auditnen başlaycaq eken özüniñ faaliyetine. O sebepten sizden aslında soramağa ister edim bu figura aqqında yahşı fikirleriñiz barmı? Siziñ fikiriñizce onıñ idareciligi altında bu nazirlik reintegratsion meseleler boyunca faydalı semereli olacaqmı ve Milliy Meclisnen Vereşçuknıñ körüşüvi planlaştırılamı? Yani Milliy Meclis yönetimi Vereşçuknen körüşti endi, anda bazı meseleler bar edi, onlar böyle iç körüşme yaptılar, keñ bir şekilde Meclis azalarınen da körüşme olmadı ve menim bilgenime köre daa azırlanmay. Şimdi figuraya kelgende, Gülsum hanım, şimdi figura tabiy ki müim, amma müim olğan o yerge, o vaziyetke kelen insannıñ daha önce yapılğan işlerine aqiqaten faydalı, aqiqaten böyle ciddi işlerge devam etmek. Men, bilesizmi, sekiz yıl içerisinde Qırımla ilgili olup bitenlerni takip etmege tırışam ve aslında emen-emen bütün çıqan dokumentlerni oquyım dep aytsam, er alde yañlış olmaz. Belki bazı böyle, yani şahsiy, privat proyektlerni oqumayım, amma böyle meydanğa kelen, peyda olğan dokumentlerni oquyım. Şimdi soñ vaqıtlarda Qırımla ilgili bazı ciddiy dokumentler qabul etildi. Birinci, strategiya deokkupatsiya, 158 maddeden oluşqan beş yöneliş, 158 madde ve anda bütün devlet organları, Milliy Meclis, Qırım otonom, Qırım Cumhurbaşqanı temsilciligi ve saire er kes bar. Bunıñ kibi bir ciddi bir dokument qabul etildi. Qırımtatar tili inkişafı, qanunlar bilesiñiz, Kökenli halqlar qanunı, ondan soñra onıñ da dışında informasionla ilgili strategiya informatsiynıy bezpeki, yani beş yıllıq bir dokumenttir ve anda, tabiy ki, işğal altında olğan topraqlar içün ayrı bir yöneliş bardır. Men demek istedim, biz, bizde, maalesef, afsus ki, bizim ükümette, bizim yaşayışta bazı şeyler, güzel bir şeyler plânlaştıralar, ondan soñra yazğan şeylerni yerine ketirmege, kerçek hayatqa keçirmege yapıp bolalmaylar. Öyle bir, böyle bizge has olğan bir çizgi bar. Menim demek istedim, biz eger plânlaştırdığımız şeylerni yapacaq olsaq, böyle düşüncelerimizni yerine ketirsek ve kim olsa olsun, Vereşçukmı, yarın bir kün o monobilşeste bir fikir değişir, başqa birisini qoyarlar. Bu insana bağlı olmamalıdır. Yani bu stratejik şeylerde böyle sallanmamaq kerek. Meselâ, Qırım platforma ile ilgili düşüncelerni, böyle yapqanlarnı eger kerçekleştirsek, bu aqiqaten, inanıñız ki, Qırımı işğalinden qurtarmaq içün çoq ciddi adımlar olacaq. Çünki fikir nasıldı? Fikir, devlet, parlamenterler ve ekspertler bir arada çalışalar, er kes bir-birine yardım ete, ekspertler bazı intellektual produktnı yapalar, devlet bunı yapmaq içün fayda sağlay, yardım ete ve saire, böyle üçlü, üçgen kibi, üçlü çalışmalar bar. Bunı yapmasaq olmazmı? Olur. Amma, dedim kibi, yani biz güzel bir şey plânlaymız, ondan soñra bazı şeyler, bazı tüşünceler, insanların baqışları, farqlı böyle yaqlaşımları bizge zarar bere. Ondan dolayı men öyle körem bu meseleni. Yani taqip etecekmiz. Büyükten-büyük teşekkürler, Gayana hanım, bizle bağlanıp, qıymetli fikirleriñizni ifade etkeniñiz içün canlı yayında. Çoq sağ oluñız. Milliy Meclis azası Gayana Yüksel bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, biz ise yayınımızğa devam etemiz, amma şimdi küçük bir teneffüsni ilân etmege isteyim, aman-aman beş daqqalıq teneffüs, soñra bu studiyada nevbetteki musafirimizni selâmlaycaqmız ve endi ukrain-rus tilinde kün devamında yüz bergen aktual haberlerni muzakere etecekmiz. ATR ile oluñız, körüşkence.